Syalom, horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata sadari on, i ma na tarsurat di Sakaria 8 ayat 13, songon on ma didok disi. Jadi masa ma sogot songon i hamu pinompar ni Juda dohot Israel, gabe sipamburaburaan di tongatonga ni angka parbegu na saelaon. Suang songon i ma Ahu manumpak di hamu, asa manjadi pasupasu hamu sogot. Unang hamu mabiar, pagomos hamu ma tanganmuna. I do sahatna. Saluhut jolma do adong be masa laluna. Jala adong do pengalaman di partingkian na salpu i na hurang denggan. Jala sipata angka na hurang denggan i sai jotjot do dibahen jolma laho manilai sasahalak. Di saluhutna pardalanan ni ngolu on, dohononta ma sude do jolma mengalami proses. Jala di bagasan proses i, sada hal na naeng taida i ma boha do jolma i mengalami perubahan, jala perubahan na mangkorhon tu na denggan. Dipatuduhon do marhite ngolu bangso Israel di bagasan turpuk on, i ma sada perubahan na positif dibahen Debata. Sian pamburaburaan di tongatonga ni angka parbegu na saelaon, gabe pasupasu tu angka jolma. Alani jamita sadari on manungkolnungkoli hita, asa gabe pasupasu hita tu halak na asing. Tutu, ndang diboto bangso i dope sangkap ni Debata tu nasida marhite panurirangon ni si Sakaria. Alai ingkon porsea do bangso i di panjouon ni Debata. Sipata buni do sangkap ni Debata di ngolunta on. Olo do suhar di rohanta, alai anggo sangkap ni Debata mansai uli do tu angka na porsea. Songon na tarsurat di Jeremia 29 ayat 11. Ai nunga tangkas huboto angka na husangkapi taringot tu hamu, ninna Jahowa. Angka sangkap hasonangan do tahe, ndada tu hamagoan. Asa Ahu mangalehon tu hamu ujung na hinalungunhonmuna i. Alani i molo masa parsorion dohot hamaolon di ngolunta, ndang na ditinggalhon Debata hita. Sai tong do dihaholongi hita. Asa sude ma hita marhatopothon na Debata do haroroan ni pasupasu. Dijou Debata hita, asa manjalo dohot marsaulihon pasupasu i songon na masa tu si Abraham. Amen. Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Songon Anakmu naung mangalehon ngoluna, songon i ma hupasahat ngolungku tu Ho. Ai nunga salpu hagolapon, jala hupaimaima sinondang na sian Ho. Nunga dilehon Ho sada talenta di ngolungku, i ma marhite ulaon dohot sude parkarejoanku. Paloas ma ahu marhobas di adopanmu marhite ulaonku, asa hupasangap Ho. Sai anggiat ma marhite ulaon naung pinasahatmon, marlipat ganda saluhut asiasi dohot denggan basam di bagasan ngolungku. Ai i do na pinangidom, naung niajarhonmu tu ahu, marhite Kristus Jesus Tuhanku. Amen.